Arequipa sullka suyu chiqana, akiri suypachatsa lupimpikiwa awtunakaxa sarnaqapxanixa. Awtunakapa apnaqapxañapatakixa, janiwa qullqxa sintxa irtapkaniti, jan ukasti lupina ch'amapampikiwa sarnaqanixa. Gobierno regional ukakipkarakiwa empresa privada jupanakawa ch'amt'apxaraki. 12 paneles solares lupi katuqt'añatakiwa, Arequipa sullka suyuna p'iqt'äwipa utapatxanwa ucht'atäkaraki, ukatwa ch'amaxa apaqt'atäkarakini. 40 k'atarakwa awtunakaxa ch'amxa apxat'asiwapxanixa, 400 kilómetros ukhama jaya sarnaqañatakiwa, uka sullka suyu chiqata p'iqt'äwipa taypitxa yaqha irnaqäwinakarusa yanapt'ataniwa sasinwa saraki. Patakatxa 60 ukhamaruwa chanixa jithiqt'ayatäxanixa ukampixa, ukakipkarakiwa motonak, bicicletanaka, ukatsa scooter sata ukanakxa lupina ch'amapampiwa apnaqapxarakispaxa, ukatwa gobernación uka taypitxa yaqha irnaqäwinakampisa Arequipa markanxa paneles solares lupi qhant'äwinaka katuqt'apxañapataki ucht'asipxpana sasina amuyt'ayañataki sarnaqapxaxawa sasinsa yatiyasinipxarakiwa.